Die nyei hnoi naaiv benx nyungc longx nyei bun mbuo weic zuqc oix gorngv daaih orn zoux die nyei mienh. Nor mv zeiz gorngv bun mbuo hnangv gorngv guilty fai zoux daaih bun mbuo hnangv nor, mv baac oix bun mbuo hnamv taux gorngv die nyei gong ndongc haaix jienv bun mbuo. Liuz yaac hneiv nyei duqv zoux die. Da'faanh mbuo buatc ganh nyungc nyei ih hnoi oc, yie zuov jienv deix lui buatc zietc nyei, mv baac weic zuqc nyei fu'jueiv mv duqv ndongc haaix hlo oc, liuz nor maaiz duqv deix daaih bun yie. Liuz yie ganh naaic gaax yie ganh, yiem naaiv lungh ndiev naaiv haaix nyungc gong dongh aqc jiex nyei gong? Haaix nyungc gong dongh mv gunv gorngv aqc jiex mv baac dongh mbuo hnamv jiex nyei gong oc? Se maaih leiz gorngv zoux die nyei gong naaic, mv deix lui hnangv nor gorngv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv aqc jiex nyei gong caux dongh hnamv jiex nyei gong se zoux die nyei gong oc. Maaih ziex nyungc gong aqc gorx mienh mv oix zoux. Lungh naaiv mbuo buatc yiem lungh ndiev Meiv Guoqv deic-bung gorngv haaix nyungc gong dongh aqc jiex nyei gong naaic, lungh gorngv mingh wuov koiv zorqv ging mbuaix oc. Nor gengh aqc jiex weic zuqc yie naaic ziex hlaax nyieqc zuqc ziex nyungc nziaaux buonc meih maaih deix ndoh jienv meih lungh muonz zanc duqv mbuo njormh zorqv ging mbuaix. Gorngv aqc haic nyei gong nor, mv baac maaih deix mienh gorngv, yie mv oix zoux aqc, yie mv hnamv yaac mv deix gong, mv baac yie hlaax nyieqc duqv 30,000 nor yie laengz zoux nyei. Nor mv gunv haaix aqc mv baac ninh mv hnamv ninh zoux nyei. Mv baac zoux nyungc gong dongh mv gunv aqc nyei mv baac dongh mbuo hnamv nyei gong naaic benx die nyei gong oc. Lengc jeiv laengz zingh Tin-Hungh nyei oix benx yietc norm orn mbuo zoux nyei. Jiex daaih hnangv jiex mbuo haiz daux gaux nor, jiex daaih nyei mbuo mv haih yienc, mv baac mbuo haih ziangh weic ih zanc liuz mbuo haih hnamv taux wuov ndaangc hingv nyei jauv. Liuz mbuo zoux nyei mbuo mv hnamv taux minc zinh nyei jauv, mv baac mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv dongh mbuo zoux nyei. Mv gunv mbuo nzuonx seix mingh mv baac borqv jienv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei naamh nyouz ziex dauh dongh ninh mbuo duqv hoqc yiem mbuo nyei maengc ni, ninh mbuo haih hoqc duqv haaix nyungc. Weic naaiv ih hnoi yie hungx dauh yie gorngv taux oc, roles of godly men. Hnamv Ziouv nyei m'jangc zoux nyei sic. Hnamv Ziouv nyei m'jangc zoux nyei sic. Maaih buo yiemc Ging-Sou mbuo hoqc taux oc. Liuz mbuo hoqc taux yiem wuov Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 yiemc, E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc. Se gorngv mbuo mangc jienv mbuo nyei nqa'haav wuov, mbuo nyei gong-ginc wuov, mbuo buatc nyei oc. Gorngv taux gorngv roles of godly men. Da'yietv mbuo hoqc taux gorngv roles of godly husband, hnamv Ziouv nyei nqox zoux nyei sic. Da'nyeic mbuo hoqc taux roles of godly father, hnamv Ziouv nyei die zoux nyei sic. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux roles of godly servant leader, zoux hnamv Ziouv nyei bouh bieiv yiem hmuangv doic hnangv haaix nor. Liuz nor mbuo deix buo nyungc naaiv mbuo juangc jienv hoqc ih ndorm, liuz nor mbuo doqc Ging-Sou ndaangc oc. Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc. Da'yietv oc, Yesu gorngv taux ninh hnangv gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mouz laanh mienh naaiv se zaangc oc, jienv jiex nyei jauv. Naaiv se benx nyungc jienv jiex diuh lingc bun taux mbuo mouz laanh mienh, mv gunv fai zoux die fai zoux maa fai zoux nyungc mienh, naaiv mouz laanh mienh nyei gong. Mv baac lengc jeiv benx die nyei oc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 yiemc, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ganh nyei maengc. Mbuo buatc nqox nyei gong oc, jienv nyei gong, mv daan gorngv da'yietv hnamv Tin-Hungh zoux m'jangc dorn. Da'nyeic nyungc zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv. Da'faam nyungc mbuo zoux die nyei mienh mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. E^fe^so Sou da'feix zaang, da'luoqc zaang da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ging gorngv zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Ziouv bun mbuo haih benx haih zuotc zoux hnamv Ziouv nyei m'jangc zoux nyei sic. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Meih zoux yie mbuo Zaangc Diex, meih zeix lungh zeix ndau zeix nyungc wuov dauh Ziouv. Mv daan hnangv, meih yaac zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo hoqc taux hnangv nor zoux die nyei nyungc zeiv, yie mbuo hoqc yiem meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en longc, Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo nyei maengc jiex daaih hnangv haaix nor, ih hnoi haih benx siang nyei, haih jiez gorn hoqc daaih benx zoux die nyei mienh, zoux ong nyei mienh, zoux m'jangc dorn nyei mienh, dongh haih horpc Ziouv nyei za'eix, haih biux mengh deix mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv dungx pienx Ziouv nyei waac, mv dungx pien Ziouv nyei waac, bun yie zunh nyei doix-dingc Ziouv nyei Ging-Sou. Mv daan gorngv haih orn duqv zoux die nyei mienh, mv baac haih ceix ninh mbuo, haih fongv ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv dongh ninh mbuo zoux jiex nyei dorngc wuov deix, bun ninh mbuo zuqc yienc daaih zoux horpc. Bun ninh mbuo zoux horpc wuov deix, tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo aengx zoux horpc jienv mingh. Haaix nyungc mangc daaih ninh mbuo zuqc horpc zuqc jaa zoux jienv wuov deix, tov Ziouv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih gauh haih benx kuv die nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, benx die nyei hnoi. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie gorngv taux gorngv a'hneiv zoux die nyei mienh hnangv yie gorngv nor, yietc gau naaic mv gunv lui ndongc haaix faix baac, weic zuqc yie benx die, weic zuqc yie nyei fu'jueiv a'hneiv ninh mbuo, yie benx ninh mbuo nyei domh mienh, ninh mbuo bun yie daaih yie a'hneiv nyei zuqv. Weic zuqc yie hiuv duqv ninh mbuo a'hneiv haic, duqv maaih die. Yie ganh yaac fih hnangv nyei maaih die nyei, yaac a'hneiv dongh taux nyei die oc, yaac a'hneiv dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih Zaangc Diex. Mv gunv gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo nyei die nzuonx seix nyei oc, mv baac mbuo haih mangc Zaangc Diex zoux mbuo nyei die, zoux mbuo nyei nyungc zeiv goux mbuo, dorh mbuo, mbuo yaac haih zuotc yiem ninh daaih. Weic zuqc naaiv jienv oc, zoux die nyei gong naaic gengh jienv haic yietc nyungc hoz dauh bun taux mbuo. Janx ninh mbuo maaih joux waac gorngv oc, maaih fu'jueiv naaic se mv zeiz die oc. Maaih fu'jueiv naaic hungh heic maaih nyei, mv baac benx die nyei gong naaic aqc haic. Haaix dauh hungh heic nyei haih maaih fu'jueiv, mv baac zoux benx die nyei mienh naaic gengh aqc nyei gong. Hnangv jangx mv maengx mbuo yaac duqv haiz taux, duqv hoqc taux muonc nyei gorngv taux gorngv die nyei gong, die nyei janx naaic hnangv haaix nor. Korv-fiqv nyei camv mbuo mv duqv haiz naaic, mv baac jienv nyei bun taux mbuo. Die naaic yietc nyungc oc, mbuo zuqc hiuv duqv mv daan hnangv. Die nyei gong naaic gengh lengc jeiv nyei gong, lengc jeiv benx sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Ninh mbuo gorngv taux oc, deic-bung naaic haih henv fai haih wangc siangx fai, hmuangv doic naaic haih henv fai haih wangc siangx fai naaic, yiem die nyei gong, weic zuqc die zoux nyei gong naaic gengh jienv haic. Weic naaiv ih ndorm mbuo hoqc taux buo nyungc jauv. Buo nyungc jauv hoqc taux da'yietv oc, hnamv Ziouv nyei nqox zoux nyei sic naaic hnangv haaix nor. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, dongh mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oc, naaic mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo zoux nyei sic naaic hnangv haaix nor. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc mangc daaih gorngv mbuo zoux die nyei mienh. Maaih deix mbuo zoux nqox mv gaengh maaih fu'jueiv oc. Hnangv mbuo zoux die nyei mienh ni oc, mbuo nyei gong naaic hnangv haaix nor, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo nyei gong naaic hnangv haaix nor. Da'faam nyungc, nyungc zeiv gorngv se gorngv mbuo benx nqox fai ni, mbuo benx m'jangc dorn fai ni oc, pou-tong mienh naaic, mbuo hnangv haaix nor dorh yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv gorngv mbuo benx yiem biauv nyei mienh, yiem gong nyei mienh, yiem deic-bung nyei mienh fai oc, mbuo hnangv haaix nor zoux daaih benx kuv nyei bouc bieiv. Mv gunv camv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc jiex daaih mbuo mv haih yienc. Mv baac ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh waac, mbuo haih yienc daaih ei jienv Tin-Hungh waac mingh wuov douc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv oc, yietc nyungc naaic, Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Liuz Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong naaic mv goiv yienc. Mv gunv haaix doic mienh, haaix torngx mienh, haaix fingx mienh baac, zoux die nyei gong nyei jauv naaic fih hnangv nyei, jienv fih hnangv. Weic naaiv oc, mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc nor, mbuo mangc buatc camv nyei. A'jang yiem maengc mbuo jangx taux oc, mbuo die, mbuo jangx taux mbuo nyei die, mbuo jangx taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo jangx taux mbuo oix mienh jangx taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc zoux die nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux mbuo nyei maengc. Die nyei gong gengh jienv, weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei oc, ziex nzunc mbuo njaaux taux zoux die nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi yie oix dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn taux mbuo zoux die nyei mienh, bun mbuo zorqv mbuo zoux longx wuov deix gunv zoux longx jienv mingh, dongh mbuo zoux dorngc wuov deix mbuo zuqc yienc daaih, mbuo mv haih nzuonx mingh aqv, mv baac mbuo yienc mingh wuov douc haih zoux duqv horpc nyei jauv, bun mbuo haih zoux benx kuv die, bun mbuo mv gunv gorngv mbuo nzuonx seix mingh, mienh yaac jangx taux mbuo. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc oc, maaih haaix dauh mv jangx taux? Yie zueiz jienv gorngv taux die nor, mbuo jangx taux nyei oc, jangx taux mbuo ganh nyei die. Mv gunv longx fai waaic fai, mbuo jangx zuqc nyungc nyei yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv yie oix bun mbuo zoux nyei sic benx longx nyei sic, bun mbuo fu'jueiv haih jangx taux longx nyei sic. Da'yietv nyungc oc, hnamv Ziouv nyei nqox zoux nyei sic. Roles of a godly husband. Hnamv Ziouv nyei nqox zoux nyei sic naaic haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv daaih gorngv hnamv Ziouv nyei nqox naaic, da'yietv nyungc jienv jiex oc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Oix zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Nzangc Leiz-Latc Sou da'6 zaang da'5 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv oc, yaac fu-sux Ziouv. Yesu gorngv yiem Maako Sou 12 zaang 30 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Jienv jiex oc, zorqv mbuo zoux benx kuv nqox, zuqc hnamv Ziouv nyei nqox naaic, zuqc hnamv Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, wuov deix yie njaaux taux naaic, zoux mv cuotv haaix nyungc bun mbuo. Zorqv mbuo zoux m'jangc nyei mienh, mbuo zoux nqox nyei mienh, zoux die nyei mienh, cuotv liuz mbuo jiez gorn hoqc hnamv taux Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih zoux benx hnamv auv nyei m'jangc dorn, mv haih benx hnamv fu'jueiv. Mbuo hnamv nyei lorqc, mv baac mbuo hnamv taux ganh nzunc hmien gauh camv deix, hnamv ninh mbuo gauh camv. Mbuo mv haih siev mbuo nyei maengc weic ninh mbuo. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, siev mbuo nyei maengc weic ninh mbuo. Zorqv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh naaic, aqc duqv bun mbuo haih benx duqv kuv nyei nqox. Weic naaiv jienv nyei oc, da'yietv naaic oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Mv zoux nqox nyei mienh oc, cuotv liuz Tin-Hungh haaix nyungc zoux mbuo nyei da'yietv jiex nyei hnamv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo zoux nqox nyei mienh naaic, mbuo zuqc hnamv ndaangc jiex naaic hnamv mbuo nyei auv. Weic naaiv Ging-Sou yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 yiemc gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Mbuo haih zoux ziex nyungc biux mengh taux gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv. Yesu ninh hnamv oc, ninh siev ninh nyei maengc. Yesu ninh hnamv ninh siev ninh nyei maengc. Hnangv nor mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo hnamv mbuo nyei auv oc, mbuo hnangv naaiv zoux. Maaih dauh mienh nor, maaih gorngv taux mbuox ninh taux, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox yie, yie nyei nqox naaic, haaix zanc naaic gorngv mbuox yie ninh hnamv yie nyei, mv baac ninh zoux nyei sic naaic doix-dekc taux ninh gorngv nyei. Ninh gorngv mbuox yie naaic ninh hnamv yie nyei lorqc, mv baac ninh zoux nyei sic naaic mv biux mengh ninh hnamv. Ninh zoux nyei sic kungx hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc, kungx hnamv taux ninh ganh hnangv. Yie gorngv hnamv oix zuqc zoux biux mengh taux Yesu hnamv haic jiu-baang, ninh biux mengh yiem ninh siev ninh nyei maengc. Mbuo zoux nqox nyei mienh oc, da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo zuqc biux mengh taux mbuo hnamv mbuo nyei auv yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo siev nyei jauv. Mbuo mangc gaax hnamv Ziouv nyei nqox hnangv naaiv zoux, mbuo hnangv naaiv siev oc. Da'yietv nyungc oc, hnamv Ziouv nyei nqox ninh zuqc dorh ninh nyei auv. E^fe^so Sou da'hmz zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Giduc, Yesu Giduc dorh mbuo nyei jiu-baang, nqox oix zuqc dorh ninh nyei auv. Naaiv jienv nyei oc, maaih haaix dauh sieqv dorn mv oix, dongh nzang nyei sieqv dorn mv oix nqox dorh ninh mbuo dongh zoux longx nyei sic? Maaih haaix dauh sieqv dorn mv oix nqox hnamv ninh mbuo, biux mengh dongh nqox hnamv ninh mbuo, siev jienv ninh mbuo nyei maengc weic auv? Mv maaih. Zorqv nzang nyei sieqv dorn naaic pou-tong naaic hnangv nor. Naaiv da'yietv nyungc mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mv daan gorngv ninh dorh ninh nyei auv hnangv. Yiem Cong-Mengh Sou mbuo buatc nyei oc, ninh ceng ninh nyei auv. Naaiv jienv nyei Cong-Mengh Sou 31 zaang 28 yiemc gorngv, ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv dauh ceng nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic zuqc yiem Ging-Sou naaic oc, haaix dauh baac qiemx zuqc mienh ceng nyei. Mv baac yietc nyungc naaic auv zoux auv nyei mienh oc, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei nqox. Mv daan gorngv oc, mbuo gorngv taux ceng nyei jauv naaic jienv nyei. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuox nqox nyei mienh oc, zoux nqox mienh mingh taux ndau laangz horngc, mv zeiz nyei jauv oix dorh auv mingh ceng gorngv naaic mv zeiz. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se zuqc nyei jauv, horpc nyei jauv naaic, meih zuqc buatc, zuqc gorngv nyei. Se gorngv meih mv ceng, naaiv diqc dauh mienh ceng. Weic zuqc ninh mbuo zoux ziex nyungc mienh gorngv laaic longx nyei, zoux haaix nyungc mbuo ganh nyei nqox dongh hnamv jiex wuov dauh mv zoux ceng meih. Cong-Mengh Sou mbuo buatc nyei yietc dauh m'jangc dorn dongh hiuv duqv longx nyei jauv, hiuv duqv a'hneiv ganh nyei auv jauv, ceng ninh nyei auv. Yie loc gorngv ziex zuqc mbuo baamh mienh, pou-tong mienh, lengc jeiv mbuo mienh. Mbuo nyei auv zoux ziex nyungc longx nyei sic, mbuo mv horpc nor mbuo guaix guaix guaix, zoux longx nyei sic mbuo mv klo. Longx nyei sic mbuo gauh faav horpc zuqc ceng, liuz mbuo jaa horpc zuqc zoux longx nyei sic, weic zuqc mouz laanh mienh oix mbuo ceng, oix ceng nyei. Ceng naaic benx longx nyei sic, ceng duqv zuqc nyei jauv. Naaiv mv zeiz gorngv mv zeiz ceng, mv zeiz oc. Mv baac zeiz nyei horpc zuqc ceng nyei. Hnamv Ziouv nyei nqox naaic, mv daan gorngv oc, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo haih dorh ninh mbuo nyei auv, hnamv ninh mbuo auv oc, ninh mbuo yaac ceng ninh mbuo auv fih hnangv. Yie gorngv taux hnamv Ziouv nyei nqox nyei mienh yaac oix zuqc goux ganh nyei auv. Mbuo muangx longx oc, mv zeiz gunv ganh nyei auv, mv baac goux ganh nyei auv. Hnangv haaix nor goux? Yie hiuv duqv mbuo yaac gorngv taux goux mv joux waac naaiv mv zuqc gorngv muonc, mv baac yie gorngv muonc deix bun mbuo, liuz bun mbuo gauh bieqc hnyouv deix gorngv goux. Benx nyungc m'jangc dorn, mouz laanh m'sieqv dorn naaic ninh mbuo oix ninh mbuo nqox goux ninh mbuo nyei. Weic zuqc sieqv dorn naaiv mbuo hiuv duqv yaac daav mingh gauh mapv deix, ninh mbuo gauh gamh nziex deix, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc m'jangc dorn liuc leiz ziangx. Maaih dauh nqox nyungc-nyungc haih liuc leiz nyei, haih goux jienv ninh mbuo naaic, ninh mbuo a'hneiv gorngv benx nyungc, a'hneiv gorngv mbuoqc nyungc nqox, weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc nqox longx nyei. Goux naaic hnangv nor goux, yie bun mbuo mangc nyungc zeiv oc. Mbuo maaih ga'naaiv jaaix nyei hnangv. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo maaih ga'naaiv jaaix nyei. Haaix nyungc jaaix fai ni, mv gunv nyaanh nyungc fai haaix nyungc zinh nyaanh jaaix fai ni, jaaix nyei ga'naaiv mbuo dorh mingh goux jienv naaic, mbuo zorqv faan dapv jienv. Mbuo mv daan gorngv zorqv faan dapv hnangv, mbuo zorqv forv forv jienv, goux jienv longx gorx, yiem haaix ndau mbuo yaac jangx taux nzengc, mbuo maiv haih duqv m'deix ga'naaiv jaaix mbuo a'haaix. Mbuo nyei auv naaic mbuo goux hnangv mbuo goux jaaix ga'naaiv bun mbuo nor, mbuo hnangv nor goux nor biux mengh gorngv mbuo nyei auv naaic jaaix bun mbuo. Maaih haaix dauh zoux auv nyei mienh mv oix ninh mbuo nqox gorngv ninh mbuo naaic jaaix bun ninh mbuo auv? Mouz laanh mienh, sieqv dorn mienh naaic, pou-tong mienh, Ging-Sou njaaux taux naaic, mouz laanh mienh zoux sieqv dorn mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic jaaix bun ninh mbuo auv. Maaih ziex dauh mienh zoux m'jangc dorn mienh, ninh mbuo zoux dorngc oc, ninh mbuo auv jaaix bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo auv daic liuz norm ziangh hoc se daaih jaaix bun ninh mbuo. Ninh mbuo auv daic liuz norm ziangh hoc se daaih gorngv, Ov, yie hnamv meih, ov, se daaih wuom-mueic ndiepv diemv. Weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo nyei auv jaaix haic weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo zieqv duqv liuz mbuo zoux nyei sic biux mengh liuz mbuo jaaix. Weic zuqc mbuo hiuv duqv haaix nor siou jaaix ga'naaiv, weic zuqc mbuo haaix nor hiuv duqv goux jaaix ga'naaiv. Mbuo dorh ziex nyungc beu jienv, dorh ziex nyungc goux longx oix jaaix ga'naaiv, mbuo nyei auv jaaix jiex bun mbuo, weic zuqc mbuo hnamv biux mengh jaaix jauv, mbuo se hiuv mv goux longx hnangv nor. Mbuo zuqc hnamv taux naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnamv Ziouv nyei nqox mienh oix zuqc mv daan gorngv hiuv duqv haih goux, haih dorh, haih hnamv, haih ceng ganh nyei auv, mv baac hnamv Ziouv nyei nqox nyei mienh oix zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Ninh gorngv taux yiem da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh aah, yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Ging-Sou ninh gorngv mv daan gorngv heuc mbuo zuqc korv-lienh mbuo nyei auv, oix zuqc zoux ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei auv. Tidatc Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc, oix zuqc bungx hnyouv mbuo nyei auv. Maaih haaix dauh zoux auv mienh oc, hiuv duqv nqox mv bungx hnyouv naaic haih ziangh duqv. Mbuo longc jienv dauh nqox, mv baac dauh nqox yaac mv bungx hnyouv mbuo, zoux mv deix hnyouv cai taux mbuo, zoux mv deix hnyouv naaic taux mbuo, mv zeiz ceix mbuo, mv zeiz dorh mbuo, mv zeiz goux mbuo, mv zeiz hnamv mbuo, mv zeiz mangc mbuo, mv zeiz liuc leiz taux mbuo. Mv baac zoux deix maaih haaix dauh auv oix hnangv dongh nyungc dorngx. Mv baac se gorngv mbuo oc, Janx nyei waac gorngv, se gorngv meih oix meih auv zoux sic bun meih hnangv hungh nor, meih oix zuqc goux ninh hnangv hungh maac. Mbuo mienh waac mv benx gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv daaih gauh nzueic. Se gorngv meih oix meih auv zoux sic bun meih, taaih meih, tongx nimc meih, mbuoqc meih hnangv hungh nor, nor meih zuqc zoux sic bun ninh hnangv ninh zoux hungh maac. Jienv nyei bun mbuo hnamv Ziouv nyei nqox hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Maaih ziex dauh mv hiuv duqv korv-lienh mbuo auv. Mv daan korv-lienh hnangv, maaih deix corc zeix auv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnamv oc, da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh. Zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv mbuo siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh, siev nyei maengc weic mbuo. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei auv, mbuo zuqc goux mbuo nyei auv, mbuo zuqc ceng mbuo nyei auv, mbuo zuqc goux longx, mbuo zuqc korv-lienh mbuo nyei auv, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei auv. Naaiv jienv nyei oc, njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei m'jangc dorn, mbuo hnangv nor zoux nyei nqox naaic, maaih haaix dauh auv mv a'hneiv gorngv, O, yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih nyungc nqox. Yie laengz zingh bun yie maaih nyungc mienh dorh yie. Maaih haaix dauh mv mangc? Zorqv maaih mienh haih hnangv nor dorh, mienh hnangv nor hnamv gengh ziepc zuoqv nyei naaic, maaih haaix dauh mv oix muangx ninh mbuo nqox? Naaiv jienv nyei oc, hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc zieqv duqv oc, ganh nyei auv se Tin-Hungh bun daaih. Naaiv jienv nyei oc, maaih deix mienh gorngv ninh mbuo auv naaic, ninh mbuo domh mienh gorngv daaih bun ninh mbuo. Maaih deix naaic gorngv nyungc gorngv nyungc nyei, mv gunv domh mienh tengx jienv gorngv daaih yaac zeiz nyei, mv gunv mbuo ganh lorz buatc yaac zeiz nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 yiemc. Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh lorz duqv dauh auv se duqv longx nyei ga'naaiv yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc gorngv, Biauv caux zinh zoih se yiem die nzipc daaih, mv baac guai nyei auv Ziouv ceix bun. Mbuo hiuv duqv hnamv, hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, hiuv duqv taaih ganh nyei auv, dongh nyungc nqox naaiv oc, hungh hec gorx bun ninh mbuo auv mbuoqc. Se gorngv mbuo oix mbuo auv mbuoqc mbuo, oix mbuo auv muangx oc, mbuo benx nyungc m'jangc dorn, benx hnamv Tin-Hungh nyei m'jangc dorn, benx hnamv auv nyei m'jangc dorn, benx wuov dorh auv nyei mienh, benx goux auv nyei mienh, mv zeiz gunv auv nyei mienh, goux ninh mbuo, goux longx nyei sic weic zuqc ninh mbuo jaaix haic bun mbuo, mbuo zuqc goux longx ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc, goux jienv ninh mbuo zoux nyei sic, goux jienv ninh mbuo buangh nyei jauv. Wuov zuqc hnoi zorqv mbuo hnangv nor goux jienv oc. Nor wuov zuqc hnoi mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo korv-lienh ninh mbuo, zieqv duqv gorngv mbuo taaih ninh mbuo, mbuo ceng ninh mbuo. Ninh mbuo mv haih hnangv nor zoux nyungc, mv baac oix mbuoqc mbuo nyei nqox, weic zuqc nqox zoux sic bun ninh mbuo, gengh hnangv ninh mbuo jaaix haic bun nqox. Naaic benx nqox nyei gong oc, benx hnamv Ziouv nyei nqox nyei gong. Naaiv yie hoqc taux naaiv oc, yie ziangh norm buoqc zaangc hnoi jangx jienv taux naaiv deix jauv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor zoux nyungc mienh. Hnangv nor se gorngv mbuo haih hnangv nor benx nqox nyei mienh nor, mbuo maaih fu'jueiv daaih nor, mbuo yaac haih hnamv Ziouv nyei die zoux nyei sic da'nyeic nyungc. Roles of a godly father. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mv gunv gorngv mbuo gorngv doqc fai gorngv ciouv fai baac mbuo gorngv oc, zoux hungh zoux zungx mv zeiz dauh dauh duqv zoux. Mv maaih dauh duqv zoux jien fouv oc, mv baac zoux diex maac nyei mienh mouz laanh mienh duqv zoux gengh zeiz nyei. Hungh hec nyei bun mbuo maaih fu'jueiv, mv baac aqc nyei bun mbuo dorh. Lengc jeiv dorh fu'jueiv dorh gan longx Tin-Hungh wuov naaic aqc haic. Zoux hnamv Ziouv nyei die nyei gong naaic hnangv nor. Maaih fu'jueiv hungh hec nyei, haaix dauh haih maaih fu'jueiv nyei, mv baac gengh oix zuqc lengc jeiv nyei benx m'jangc dorn, dongh hnamv Ziouv nyei m'jangc dorn haih zoux duqv benx die. Mbuo hnamv taux nyei die mbuo jangx taux haaix nyungc oc? Da'yietv nyungc oc, yie gorngv taux zoux die nyei mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh. Se gorngv meih mv hnamv Tin-Hungh da'yietv oc, meih mv haih hnamv meih auv. Meih mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, aqc duqv bun meih hnamv meih nyei fu'jueiv. Weic zuqc maaih camv nyei mienh ninh mbuo zoux sic daaih hnangv ninh mbuo fu'jueiv naaic benx hoic ninh mbuo nyei, hnangv ninh mbuo fu'jueiv naaic benx kouv bun ninh mbuo, ninh mbuo mv zieqv duqv fu'jueiv naaic benx fuqv bun taux ninh mbuo, benx hnamv nyei jauv. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv nor hnamv. Ninh mbuo hnamv, ninh mbuo yaac hnamv mv baengh weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh bun daaih fih hnangv. Liuz naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo njaaux taux benx hnamv Ziouv nyei die zoux nyei sic hnangv nor. Da'yietv oc, meih zoux die mienh meih zuqc hnamv Tin-Hungh. Borqv jienv mingh zoux die mienh cuotv liuz Tin-Hungh oc, meih hnamv meih auv oc, liuz mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Zoux die mienh oix zuqc hnamv ganh nyei fu'jueiv. E^fe^so Sou 6 zaang 4 gorngv, zoux die nyei mienh aah, maiv dungx zuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Hnangv nor zuoqv fu'jueiv oc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo mv gunv gorngv ndongc haaix gox baac mbuo nyei fu'jueiv mbuo haih zuoqv nyei. Mv zeiz gorngv, o, fu'jueiv faix haic liuz zuoqv ninh mbuo hnangv. Mbuo ih zanc naaic mbuo haiz taux gorngv meih mv zeiz fu'jueiv, fungc mienh zuoqv meih oc. Zuoqv naaic maaih ziex nyungc eix leiz. Meih hnangv nor zuoqv fu'jueiv oc, meih daanh ninh mbuo. Meih daanh ninh mbuo oc, naaic benx zuoqv nyei jauv. Meih zoux die meih horpc zuqc hnamv ninh mbuo. Meih zoux die horpc zuqc buatc jaaix nyei jauv. Meih gorngv nyei waac jaaix jiex bun ninh mbuo. Mv baac meih gorngv daanh ninh mbuo, naaic benx zuoqv nyei jauv. Da'nyeic nyungc oc, meih dorh ninh mbuo mingh beiv taux mienh. O, zeiz yangh mangc gaax mienh hnangv nor hnangv nor. Mv baac mv gunv mienh hnangv nor baac, meih nyei fu'jueiv naaic meih gorngv nyei waac jaaix bun ninh mbuo. Meih dorh daanh ninh mbuo, beiv ninh mbuo, meih gorngv ki nyungc ki nyungc zinh ndaangc mbuo gorngv ki nyei fu'jueiv daaih deix baav ki ninh mbuo haih zoux longx oc. Eix ginv lungh ndiev naaic meih ki ninh mbuo naaic meih cuoqv ninh mbuo. Mv deix zuov naaiv benx gorngv daaih nyungc zeiv gorngv cuoqv fu'jueiv. Ging-Sou gorngv zoux die mienh aah, ninh mbuo mv zuqc cuoqv fu'jueiv, oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei leiz liuz, mbuo ganh ei jienv Ziouv nyei leiz liuz, mbuo dorh ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei leiz. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei die, oix zuqc longc Ziouv nyei leiz njaaux fu'jueiv. Mv zeiz longc mbuo mienh nyei leiz, mv zeiz longc mbuo nyei fingx, mv zeiz longc deic-bung nyei leiz, mv baac longc Ziouv nyei leiz. Haaix nyungc Ging-Sou njaaux daaih mbuo zuqc zoux, mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv dorngc, mbuo gorngv dorngc. Ging-Sou gorngv zuqc, mbuo gorngv zuqc. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv wuov zoux. Mbuo mv pienx, mv pienx Tin-Hungh nyei waac. Zorqv mv maaih Tin-Hungh waac, mbuo mv duqv gorngv, gorngv daaih hoic ninh mbuo, gorngv daaih aapv ninh mbuo, gorngv daaih gunv ninh mbuo. Zorqv maaih jienv Tin-Hungh waac, mbuo zuqc mv dungx bun ninh mbuo goiv zoux duqv, mbuo zuqc gorngv naaic dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc njaaux. Naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz njaaux fu'jueiv, njaaux Tin-Hungh nyei mouz deic taux ninh mbuo nyei maengc, njaaux Tin-Hungh nyei eix bun taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc jienh njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz-latc. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Naaiv yiem wuov nzangc Leiz-Latc Sou 6 zaang 7 yiemc oc. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo caux jienv mbuo nyei fu'jueiv ziangh hoc naaic, mv zeiz douh buoqc zaangc ziouc njaaux hnangv. Mv gunv mbuo mingh nyanc hnaangx oc, mbuo daux gaux, mbuo fu'jueiv naaic gaax, Die, mbuo caux jienv wuov zuqc daux gaux. Mbuo gorngv, Orv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc daaih. Mbuo niouv jienv cie oc, mbuo daux gaux cuotv jauv, mbuo daaih zingh ga'naaiv die, mbuo zuqc cuotv jauv zuqc daux gaux. Mbuo gorngv, Orv, mbuo tov Tin-Hungh goux jienv mbuo weic zuqc Tin-Hungh beu jienv nyungc-nyungc. Norm-norm ziangh hoc mbuo mv gunv jiez sin fai bueix njormh fai bueix njiec fai mingh haaix fai yiem biauv fai cuotv haaix nor, mingh haaix norm dorngx fai oc, mbuo haih longc ziangh hoc njaaux taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo haih longc ziangh hoc zieqv duqv Tin-Hungh nyei eix, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo yaac zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux. Mv daan gorngv mbuo longc Tin-Hungh waac njaaux mbuo hnangv, yaac zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux mbuo nyei fu'jueiv nyei. Maaih ziex nyungc deic-bung, ziex nyungc leiz gorngv, Orv, mv duqv mborqv njaaux fu'jueiv. Mv baac Ging-Sou nyei waac ninh gorngv mengh nyei oc, Cong-Mengh Sou 23 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, Meih oix zuqc mborqv njaaux fu'jueiv, maiv dungx guangc. Meih longc biaav fitv ninh, ninh mv daic. Se gorngv meih longc biaav fitv, meih ziouc tengx njoux ninh nyei maengc, maiv zuqc mingh yiem yiemh gen njoux ninh cuotv deic nyuoqc oc. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv mborqv njaaux naaic, yie zuqc gorngv mengh mbuox taux mbuo mienh. Weic zuqc maaih camv nyei mbuo mienh njaaux naaic, ninh mbuo mborqv njaaux naaic mv zeiz gorngv mborqv njaaux, ninh mbuo mborqv ga'qiex fiu oc. Mborqv ga'qiex fiu caux mborqv njaaux mv fih hnangv. Mborqv njaaux maaih eix leiz gorngv mbuo nyei biauv naaic maaih lingc nyei, maaih leiz nyei. Mbuo donv liuz mbuo nyei fu'jueiv mbuo gorngv mbuo nyei biauv nyei lingc nyei leiz naaic hnangv nor. Liuz zorqv meih dorngc naaic, yie donv liuz meih da'yietv nzunc. Liuz da'nyeic nzunc meih dorngc, yie mborqv njaaux meih weic zuqc meih dorngc, meih zuqc hiuv duqv dorngc naaic zuqc maaih jaax-zinh nyei dorngc. Yie zuqc mborqv meih weic zuqc meih zoux dorngc mv diuh lingc mv diuh leiz yiem mbuo nyei biauv. Mborqv njaaux meih weic zuqc meih dorngc Tin-Hungh nyei waac. Yie mborqv liuz meih mv baac yie hnamv meih nyei, mv baac yie zuqc mborqv meih weic zuqc meih dorngc Tin-Hungh nyei waac. Mborqv njaaux hnangv nor. Mborqv ga'qiex fiu naaic, ninh mbuo qiex jiez gorngv ninh mbuo zuov meih daaih liuz, meih daaih mborqv taux mbuo liuz meih haiz hneiv nzengc. Ninh mbuo mbiuz nzengc oc, ninh mbuo gorngv, Orv, naaic yie mborqv njaaux meih. Naaic mv zeiz mborqv njaaux, nyungc ga'naaiv naaic mborqv hoic oc. Tin-Hungh mv zeiz njaaux taux hnangv nor. Sortv meih kaaix qiex jiez beqv, meih qiex jiez ziangh hoc mv duqv mborqv meih fu'jueiv. Sortv naaiv zanc meih qiex jiez ziangh hoc meih mborqv njaaux naaic, meih mborqv dorngc naaic, weic zuqc meih mborqv meih gengh qiex fiu aqv. Meih qiex jiez ziangh hoc heuc mbuo mingh leih go deix meih liuz, aav dangh meih gengh qiex fiu liuz, ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc baac meih sai longc ziangh hoc njaaux ninh mbuo, mborqv njaaux ninh mbuo. Naaiv naaic longx nyei nyungc bun mbuo. Mv zeiz nor mbuo mborqv dongh mbuo gengh qiex beqv ziangh hoc, qiex jiez ziangh hoc naaic, mborqv maiv tengx ninh mbuo, weic zuqc ninh mv zieqv duqv meih mborqv njaaux, hiuv duqv naaic meih mborqv weic zuqc meih qiex jiez ninh mbuo hnangv. Zoux Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih gorngv meih zuqc longc, meih zuqc mborqv njaaux fu'jueiv, mv dungx guangc oc. Mv maaih leiz gorngv hnangv nor nor, guaix baeng biaa fitv. Mbuo mangc mbuo naaiv mungv oc, maaih deix mv hiuv duqv doqc yiem Ging-Sou liuz, buov douz dorh mingh natv, buov zoux zingh nyungc hoic, ih zanc mbuo wuonx jienv loh yiem mbuo nyei mungv. Zuqc mbuo ganh fu'jueiv zuqc janx zorqv nzengc, i hmuangv janx wuonx 30 hnyangx. Yiem mbuo naaiv mungv oc. Ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo zuotc jienv Tin-Hungh waac zoux niaa. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh waac njaaux. Tin-Hungh waac gorngv heuc mborqv njaaux. Mborqv njaaux naaic maaih leiz gorngv mv zeiz mborqv mbuo gengh qiex fiu. Mbuo bun mbuo zieqv duqv duqv mi'aqv. Gorngv naaic dorngc, dorngc naaic maaih jaax-zinh. Weic zuqc naaiv hiuv duqv hlo daaih ninh hiuv duqv dorngc naaic, maaih dorngc nyei consequence. Dorngc naaic zuqc hiuv duqv dorngc. Ninh mbuo hlo daaih ninh maaih benx baeqc fingx, hiuv duqv zoux dorngc naaic zuqc maaih hniev jauv. Hnamv Ziouv nyei die oix zuqc zieqv duqv gorngv ganh nyei fu'jueiv oc, se Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mv fu'jueiv naaic se mv zeiz hoic. Mv zeiz gorngv aqc bun mbuo, mv zeiz gorngv fu'jueiv naaic nyauv haic, maaih mv maaih fu'jueiv ziangh hoc naaic sung gorngv maaih fu'jueiv daaih haiz kouv haic, mv zeiz. Oix zuqc zieqv gorngv fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux nyei maengc. Ninh yiem zoux sic bun ninh mbuo naaic, yie zuqc zieqv duqv gorngv naaic fuqv. Zorqv mienh bun nyungc meih daaih naaic, meih hnangv nor siou, meih hnangv nor goux. Maaih dauh mienh bun jaaix jiex ga'naaiv meih, meih hnangv nor siou, meih siou longx gorngv, meih goux longx gorngv, meih mv zeiz longx gorngv zoux. Meih duqv naaic jaaix bun meih. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 127 zaang da'faam yiemc gorngv, naamh nyouz se Ziouv nyei nzipc nyei buonc. Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Hnamv Ziouv nyei die oc, zieqv duqv naaic, gorngv nyei fu'jueiv Tin-Hungh bun daaih. Yie goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, hnangv Tin-Hungh oix yie dorh nor, naaiv mv zeiz nyei. Maaih deix mienh lorqc, zeiz lorqc, mbuo yungz daaih, mbuo dorh hlo daaih oc. Mv baac zorqv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh waac nor, fu'jueiv naaic mv zeiz mbuo nyei. Fu'jueiv naaic mbuo goux nyei hnangv. Mbuo goux hlo daaih oc, mbuo zuqc bun ninh mbuo mingh zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Mv gunv hnangv nor baac Tin-Hungh dorh waac daaih beiv taux forng. Ninh gorngv maaih forng camv nyei mienh se duqv longx. Hnangv mborqv jaax baeng nyei mienh oc, maaih forng camv nor mv gunv win-wangv daaih mv baac mbuo haih buonv. Mv baac forng naaic kungx dapv jienv forng nyei kuotv oc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Forng naaic maaih eix leiz zuqc buonv cuotv. Mv gunv gorngv mbuo zoux daaih, mbuo zoux mv diuh forng naaiv zaqc nyei, mv baac buonv mingh deix baav naaic forng haih ngau mingh ngau daaih nyei, mv gunv ngau mingh haaix baac forng naaic mbuo zuqc sueih mingh mingh. Buonv forng mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, meih baeng mingh buonv nor, buonv nyei forng hlang dangc zuqc meih buoz mun nyei, mbuo nyei fu'jueiv yaac hnangv nor. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv forng nor, mbuo nyei hlo deix mbuo zuqc baeng mbuo cuotv daaih, buonv ninh mbuo cuotv, bun ninh mbuo cuotv wuov forng nyei kuotv. Liuz wuov zuqc hnoi nor nzunc baav ninh mbuo cuotv nyei coc haih dangc zuqc mbuo buoz mun nyei, mv baac sortv mbuo mv bun ninh mbuo mingh nor, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mingh zaqc fai mv zaqc taux dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo nyei mouz deic. Liuz mbuo zuqc bun ninh mbuo cuotv, liuz ninh mbuo cuotv liuz mv gunv dangc mbuo mun nyei, mv baac cuotv liuz naaic ninh mbuo haih hiuv duqv zuqc fai dorngc, liuz ninh mbuo haih mingh oc, ninh mbuo buatc ninh mbuo haih mingh zuqc dorngc, mv gunv zuqc baav ngau deix fai hnangv nor baac zaih dangh Ziouv zanc, se gorngv mbuo buonv zaqc nyei, zaih dangh Ziouv zanc mbuo mingh lorz baac zaqc dorngc mingh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zoux die nyei mienh mbuo zuqc zieqv duqv naaic, fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Hnangv nor mv gunv mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo yiem, mbuo fu'jueiv caux mbuo cuotv mingh, mbuo die nyei gong maiv hnoi zoux, maiv hnoi yienc, maiv hnoi ziangx. Ih zanc oc, mbuo nyei die faix nyei coc, mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc. Mbuo nyei fu'jueiv hlo jienv mingh, mbuo fu'jueiv gorngv, Ov, mbuo nyei die mv baac mv hiuv duqv camv nyungc, mv baac hiuv duqv deix nyei. Dieh hnoi mbuo hlo deix oc, benx mienh lunx mienh gorngv, Ov, mbuo nyei die nyungc hiuv duqv, ninh mbuo m'cangx hnangv nor. Liuz dieh hnoi mbuo hlo deix, ninh mbuo longc auv aqv, ninh gorngv, Ov, yie die hiuv duqv camv nyei, haaix nyungc aengx nzuonx mingh lorz die aqv. Mbuo nyei die nyei gong naaic guinh jienv mingh nyei, mv baac se gorngv mbuo haaix zanc naaic koi nqoi mbuo nyei hnyouv, koi nqoi mbuo nyei buoz oc, mbuo nyei fu'jueiv zaih dangh Ziouv zanc nzuonx daaih. Yie hnamv jienv gorngv ih zanc nyei die nyei dorn bangc yie faix ziangh hoc, dieh hnoi nor mbuo benx doic, hlo daaih nor mbuo benx haih nziaauc doic. Mv gunv gorngv hnangv nor mv baac benx die, dorn caux die benx doic. Mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo gorngv ninh mbuo yaac mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc aqv. Mbuo nyei hatc maaz yaac yienc. Zinh ndaangc faix ziangh hoc mbuo longc mborqv liuz zingh nyungc hatc maaz, mv baac hlo daaih mbuo longc doic nyei hatc maaz mbuox ninh mbuo gorngv, Dorn aac, yie hnangv nor zoux lorqc, mv baac meih ganh ginv, ginv duqv longx se meih duqv, ginv longx meih ganh hoic zuqc meih ganh aqv. Mv baac hnangv yie hnangv nor zoux. Liuz meih dorn oix zuqc muangx hnangv nor fai hnangv nor. Se gorngv ninh ginv dorngc, ninh nzuonx daaih gorngv mbuox die, Yie ei jienv meih nor longx mi'aqv. Ninh nzuonx ei jienv meih aqv. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei jiu tong nyei jauv naaic maiv haih yietc nyei. Mv baac mbuo zoux die nyei gong naaic yietc liuz maiv haih yietc. Daaih mbuo yietc liuz mv gunv hnangv nor baac mbuo daaih benx die nyei mienh. Die nyei gong naaic hiev jiex nyei gong dongh mbuo ndaam. Da'faam nyungc gorngv taux naaic oc, yie gorngv taux roles of a godly man as a servant leader. Hnamv Ziouv nyei bouh bieiv zoux nyei gong, zoux nyei sic. Mv norm concept, mv norm naaiv eix leiz naaiv jienv haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, lengc jeiv bun taux mbuo Iu-Mienh. Zoux bouh bieiv nyei mienh oix zuqc da'yietv oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mv gunv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc, mbuo se haih hnamv mbuo nyei auv, mbuo se haih goux, mbuo se haih dorh, mbuo se haih liuc leiz, mbuo se haih mangc, mbuo se haih ceng, mbuo se haih ceix mbuo nyei auv. Mbuo zoux die nyei mienh baac mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc, liuz mbuo se daaih haih dorh mbuo nyei fu'jueiv, haih goux mbuo nyei fu'jueiv oc, haih dorh mbuo fu'jueiv ganh longx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Zoux m'jangc dorn, zoux bieiv nyei mienh, zoux bouh bieiv nyei mienh, jienv nyei bun mbuo, da'yietv nyungc mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc zeiv zoux. Liuz mbuo se daaih haih maaih hnyouv hnangv Yesu. Corc mbuo haih maaih hnyouv hnangv Yesu, mbuo se daaih haih benx bouh bieiv nyei mienh. Mv joux waac yie zuqc porv mengh deix oc, bouh bieiv mbuo da'nyeic mv haiz taux. Janx nyei waac heuc servant leader nor. Mbuo mienh nor mbuo zoux gorngv taux gorngv yie zoux biauv-ziouv nor, mbuo gorngv taux biauv-ziouv nor benx gunv nyei mienh oc, hatc nyei mienh, haaix nyungc yiem lungh njiec. Mv baac dongh nyungc biauv-ziouv naaiv hmuangv doic mv taaih. Ga'nyiec mienh mv hiuv duqv nor taaih nyei oc. Nyungc zeiv oc, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux die mienh, zoux nqox nyei mienh, se gorngv mbuo mingh taux naaiv baac mienh taaih mbuo nyei, mv baac nzuonx mbuo ganh biauv oc, mbuo ganh fu'jueiv ganh hmuangv doic mv taaih mbuo naaic, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo? Mv maaih oc. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc taux zoux bouh bieiv nyei mienh. Bouh bieiv nyei mienh zoux bou fu-sux. Fu-sux mbuo nyei hmuangv doic jiez gorn oc, zoux bou fu-sux mienh hnangv Yesu Giduc nor. Yesu ninh gorngv taux, da'nyeic gorngv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc taux 9 yiemc gorngv, ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh oix maaih nyei nyungc-nyungc, ninh maaih nyei nyungc, ninh siev jienv guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yietc laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac weic, waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yesu zoux ninh nyungc zeiv. Yesu zoux bouh bieiv nyungc zeiv oc. Ninh zoux bou, ninh benx doz, ninh benx doz oc, ninh nyiemc benx doz mienh. Maaih mienh nyei fangx zeiv, ninh nyiemc ninh ganh zoux faix daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv, yie mv zeiz daaih weic bun mienh fu-sux yie, yie oix fu-sux mienh. Zoux bouh bieiv nyei waac naaic maaih leiz gorngv zoux bou fu-sux. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zoux m'jangc dorn mienh jiez gorn fu-sux yiem mbuo nyei hmuangv doic. Sortv mbuo da'yietv mbuo fu-sux Tin-Hungh oc, liuz jiez gorn fu-sux yiem mbuo hmuangv doic. Sortv mbuo mv fu-sux Tin-Hungh, mbuo mv haih fu-sux mbuo hmuangv doic. Sortv mbuo mv fu-sux mbuo hmuangv doic naaic, aqc duqv mbuo fu-sux ga'nyiec. Sortv mbuo fu-sux ga'nyiec, mv fu-sux ganh hmuangv doic naaic, zoux benx beih zaqc hnangv oc. Mienh ga'nyiec hiuv duqv, o, dauh mienh naaic hnyouv ndaauv, tengx nyungc tengx nyungc, ganh yiem hmuangv doic mv zoux. Nyungc zeiv oc, m'dauh mienh naaic hnyouv longx ga'naaiv, haaix dauh mienh nyei naaiv laangz qiemx zuqc haaix nyungc maaih tengx nzengc mienh. Ganh nyei auv oc, maaih ziex nyungc zuqc qiemx zuqc zoux, nzuonx daaih biauv daaih nyungc mv zoux, zuov jienv auv ganh zoux hnangv. Mv hiuv duqv fu-sux, mv hiuv duqv zoux bou. Kungx hiuv duqv gorngv zoux bieiv, yiem ga'nyiec yie zoux bou nyei lorqc, mv baac nzuonx biauv daaih yie zoux bieiv mi'aqv. Zoux bieiv nyei mienh naaic zoux bieiv dorh. Zoux nyungc zeiv naaic jienv naaic mbuo zuqc zoux bou bieiv, zoux bou fu-sux, zoux bieiv dorh. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, zoux hnamv Tin-Hungh nyei nqox, hnamv Tin-Hungh nyei die nyei mienh, zoux hnamv Tin-Hungh m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zuqc zoux benx bou bieiv nyei mienh. Yesu ninh ganh hnangv nor gorngv, haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux mienh nyei nouh, mienh nyei nouh. Matv^taai Sou 20 zaang 27 yiemc. Yesu ninh gorngv, meih oix zoux biauv-ziouv. Meih oix zuqc zoux biauv-ziouv nor, meih oix zuqc zoux biauv nyei gong fai zuqc zoux biauv nyei mienh nyei bou. Mbuo fu-sux mienh oc, oix zuqc jiez gorn fu-sux yiem hmuangv doic. Mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se haih fu-sux ganh hmuangv doic. Fu-sux naaiv joux waac naaiv maaih leiz gorngv serve oc. Maaih leiz jangv gorx mbuo buatc nyei gorngv mingh taux ndau baac mbuo buatc oc, nyungc jienv nyei buatc taux fu-sux naaic, zoux m'jangc dorn nyei gong naaic. Zinh ndaangc nor mbuo gorngv maaih m'jangc dorn maaih sieqv dorn oc. Mv baac ih zanc mbuo zoux nyei gong mbuo mv zuqc nzauh taux mienh daanh mbuo, weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei auv. Zorqv mbuo auv taaih mbuo, mbuo auv tongx nimc mbuo, mbuo auv hiuv duqv gorngv mbuo zoux naaic weic mbuo hnamv mbuo nyei auv naaic. Mv gunv mienh hnangv nor gorngv baac mbuo zoux weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv naaic benx fu-sux mbuo ganh hmuangv doic. Mv duqv gorngv naaic m'jangc dorn nyei gong, naaic sieqv dorn nyei gong mbuo mv haih zoux. Naaiv jienv ninh nyungc bun mbuo mangc taux. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux naaic ninh gorngv taux Yesu ninh ganh gorngv, hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc. Yesu zoux nyungc zeiv, mbuo gorngv taux gorngv fu-sux nyei jauv, zoux bou nyei jauv, Yesu zoux nyungc zeiv oc. Ninh aav lamh daic haic, aav lamh zuqc mienh zorqv ninh yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh hnangv naaiv zoux. Hnangv gorngv mbuo aav lamh nzuonx seix ziangh hoc nor, mbuo hnangv naaiv zoux nyungc bun mienh jangx taux oc. Yesu zoux taux bouh bieiv nyei nyungc zeiv, bieqc norm dorngx mingh nyanc hnaangx, zaux caaiv mienh hungh lorqc gorx, zueiz jienv zorqv zaux huin jienv mienh nyei hmien. Ninh mbuo fingx nyanc hnaangx hnangv nor, mv maaih haaix dauh oix nyiemc ganh zoux faix, mv maaih haaix dauh oix zoux bou, haaix dauh oix zoux bieiv hnangv. Mingh nyei ziangh hoc gorngv, Ziouv aah, yie mbuo tin-dorngh bun yie zueiz meih mbiaauc mi'aqv, bun yie zueiz naaiv oc, bun yie zoux hlo naaiv oc, bun yie zoux wuov oc. Haaix dauh oix zoux hlo hnangv. Mv baac mv maaih haaix dauh oix zoux bou. Yesu mingh taux Yesu zoux nyungc zeiv, zorqv bun wuom, zorqv nie ndie daaih tengx mbuo nzaaux zaux, nyiemc ganh zoux faix, zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Se gorngv oc, yie mv zeiz gorngv heuc mbuo tengx mbuo nyei hmuangv doic nzaaux zaux, mv baac mbuo zuqc zoux sic hnangv nor, nyiemc ganh zoux faix. Haaix nyungc dongh mienh mv oix zoux nyei mbuo zuqc zoux. Die nyei gong naaic maaih ziex nzunc oc. Lungh muonz zanc hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo haiz maaih deix mienh nor gorngv oc, bueix jienv njormh haiz fu'jueiv nyie, mbuo mv maaih jiez sin deix zoux mv haaix oc. Mv gunv gorngv maa ziangh hnoi dorh, mv baac aengx oix maa naaic sieqv dorn nyei gong hnangv. Mingh mangc dangh mv oix mangc deix zoux mv haaix. Mbuo hnangv nor zoux. Maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc zoux nyei gong mv zoux. Mv horpc zuqc zoux nyei gong mbuo zoux. Jienv nyei bun mbuo zoux bouh bieiv nyei gong naaic, mbuo mv hnamv daaih gorngv naaic sieqv dorn nyei gong, mv baac mbuo zoux weic zuqc mbuo oix taaih Tin-Hungh, weic mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo fu-sux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mangc taux Baulo ninh zoux bouh bieiv yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc oc. Ninh gorngv oc, yie maiv zoux haaix nyungc. Yie mv zoux haaix dauh mienh nyei nouh. Yie bueix bungx nqoi mienh, yie mv zoux haaix dauh nouh gauv. Mv baac yie nyunc zoux zuangx mienh nyei nouh, weic oix duqv mienh camv sienx Yesu. Zeiz oc, mbuo mv zeiz zoux haaix dauh nouh. Mbuo mv zeiz zoux auv nyei nouh, mv zoux fu'jueiv nyei nouh. Mv baac mbuo zoux nyei gong oc, mbuo oix biux mengh oix bun mbuo sienx Tin-Hungh, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic benx bouh bieiv nyei mienh, naaic benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaic benx Tin-Hungh nyei nouh nyei mienh, naaic benx zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Baulo zoux bou weic Tin-Hungh nyei gong. Yie naaic gaax mbuo, mbuo laengz zoux bou weic haaix nyungc? Maaih deix gorngv, ov, haaix nyungc yie mv zoux, heuc zoux naaic daaih mv zoux naaic. Maaih deix mienh ngaengc gorx mv hiuv duqv. Yie gorngv mbuox taux yiem naaiv seix zaangc naaiv, yie mangc camv nyei mienh jiex dangx oc. Yie buatc jienv jiex bun mbuo jiex dangx nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv zeiz gorngv ninh mbuo hoqc duqv nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo fu'jueiv, buatc ninh mbuo nqox, buatc ninh mbuo fu'jueiv weih gormx ninh mbuo nyei sin, buatc ninh mbuo daic daaih hnyouv nqaai. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv zuqc nzauh. Zoux nqox nyei mienh ninh mbuo haih daic daaih hnyouv nqaai weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo fu'jueiv goux jienv ninh mbuo domh mienh, goux jienv ninh mbuo auv. Zoux auv mienh daic daaih hnyouv nqaai weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo fu'jueiv goux jienv ninh mbuo nyei. Se gorngv ninh mbuo daic mv baac fu'jueiv daaih taux mangc daaih haaix nor goux jienv douz ziangh wuov deix. Ninh mbuo daic hnangv nor. Yie gorngv nyei leiz oc, mbuo nyei seix zaangc naaiv mv gunv mienh ndongc haaix taaih, ndongc haaix henv baac, se gorngv mv zeiz mbuo ganh nyei hmuangv doic, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh weic zuqc meih nzuonx seix ziangh hoc naaic weih gormx meih nyei naaic ganh hmuangv doic hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo zoux oc, mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc jaaix bun mbuo, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo zuqc hnamv gaax. Yiem zinh ndaangc oc, jiu-baang, yiem zinh ndaangc jiu-baang naaic mbuo hnangv nor gorngv oc, mouz laanh mienh mbuo gorngv mbuo dorh jiu-baang mienh fai jiu-baang bieiv fai mv gunv hnangv nor gorngv baac, mbuo heuc mbuo zoux bieiv oc, mv baac mbuo heuc mbuo ganh zoux bou. Zinh ndaangc mienh heuc mbuo zoux biauv-ziouv oc, mv baac mbuo horpc zuqc heuc mbuo ganh zoux bou, biauv nyei bou. Mv norm mv buonc naaiv biauv nyei bouh-bieiv, mv zeiz gorngv biauv-ziouv mbuo gunv, mv baac mbuo goux, mbuo benx bouh-bieiv goux mbuo hmuangv doic, goux mbuo nyei auv, goux mbuo nyei fu'jueiv, goux hnangv mbuo goux jaaix ga'naaiv bun mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei sic benx jaaix jauv bun taux ninh mbuo. Mbuo hnangv nor zoux nor, ninh mbuo hiuv duqv jaaix nyei sic bun taux ninh mbuo maengc. Mouz laanh sieqv dorn, mouz laanh fu'jueiv oix hiuv duqv gorngv ninh mbuo domh mienh jaaix, ninh mbuo jaaix bun ninh mbuo domh mienh. Naaiv mbuo jangx taux mouz laanh jangx dorn oc, oix ninh mbuo dorn, ninh mbuo die gorngv, meih naaic longx haic, yie a'hneiv meih. Mouz laanh jangx dorn hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux bun mbuo nyei dorn oc, mbuo nyei dorn ziex laaic lauh, ziex doic mienh mbuo jangx taux, yie nyei die yietc liuz maiv a'hneiv yie. Mv gunv ninh mbuo zoux duqv ziex nyungc longx haic baac, ninh mbuo mv duqv ninh mbuo die a'hneiv ninh mbuo, ninh mbuo oix hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux maa nyei oc, mbuo maaih sieqv, mbuo mv gorngv mbuo sieqv nzueic oc, ninh mbuo ndongc haaix oix lorz dauh mienh gorngv ninh mbuo sieqv nzueic bun taux ninh mbuo. Maaih dauh mienh gorngv mbuo, ninh mbuo nzueic, Ninh mbuo mienh oix longc haaix nyungc zuqc bun nzengc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zoux die nyei mienh, mbuo nyei gong gengh jienv haic wuov taux mbuo. Weic naaiv zinh ndaangc mienh, ziex dauh mienh, ninh mbuo zoux dorh jiu-baang mienh, ninh mbuo zoux dorh biauv zong nyei mienh. Mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ganh, ninh mbuo se benx bou. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Tidatc Sou da'1 zaang, Yie, Baulo, zoux Tin-Hungh nyei bou. Yaagorpc Sou da'1 zaang, Yie, Yaagorpc, zoux Tin-Hungh nyei bou. Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang, Yie, Bide, zoux Ziouv Yesu Giduc nyei bou. Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc, Yie, Yaagorpc nyei youz, Yu^ndaa, zoux Yesu nyei bou. Mv maaih dauh gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux bieiv, mv maaih dauh gorngv taux ninh mbuo zoux ziouv. Ninh mbuo zieqv duqv nyei, liuz ga'nyiec mienh, mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor gorngv taux ninh mbuo mv baac, yiem ninh mbuo ganh biauv, yiem ninh mbuo ganh laangz, yiem ninh mbuo ganh jiu-baang, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh bou, longx jiex nyei gong bun taux mbuo mouz laanh mienh. Die nyei gong oc, nyungc bun taux mbuo naaic, aqc nyei gong, mv baac hnamv nyei gong, mv baac longx jiex nyei mengh hoc mengh dauh naaic se benx die oc. Benx die, benx bou. Maaih fu'jueiv gorngv mbuox meih, Die, yie hnamv meih. Mv gunv haaix nyungc baac naaic jaaix jiex bun taux die nyei mienh. Meih hiuv duqv ninh mbuo fu'jueiv hnamv, hiuv duqv ninh mbuo fu'jueiv borqv jienv ih dorngx mingh. Ih hnoi ih ginv lungh ndiev mbuo gauh qiemx zuqc. Maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei die, mbuo gauh qiemx zuqc m'jangc dongh hnamv Tin-Hungh nyei m'jangc. M'jangc dongh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, hiuv duqv hnamv ninh mbuo auv, hiuv duqv hnamv ninh mbuo fu'jueiv, longc Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz dorh ninh fu'jueiv, yaac hiuv duqv gorngv haih zoux bou bieiv goux dorh ninh mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo qiemx zuqc nyungc m'jangc. Yiem jiu-baang oc, corc yiem jiu-baang mbuo mv haih zoux naaiv. Yiem ga'nyiec ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh qaqv, ninh mbuo haih hoqc zoux naaiv. Lungh daaih hnangv zinh ndaangc mbuo zuotc hnangv nor daaih zuotc jienv mingh hnangv. Hnamv Ziouv nyei nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv, oix zuqc maaih siev ganh nyei hnyouv, oix zuqc mv daan gorngv gunv jienv ninh nyei ziangh hoc, gunv jienv ninh nyei maengc hnangv. Mv baac oix zuqc ceix, oix zuqc ceng, oix zuqc dorh, oix zuqc goux ganh nyei hmuangv doic. Yie hoqc duqv nyungc oc. Mbuo hnangv haaix nor hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc, biux mengh taux mbuo hnamv mbuo nyei auv fih hnangv nyei. Weic zuqc auv naaic ninh mbuo yungz mbuo gu'nguaaz daaih oc, nduoh hlaax nyieqc yiem jienv ninh mbuo sin oc, ninh mbuo gauh hiuv duqv gauh nitv fatv mbuo fu'jueiv. Mbuo zoux nyei sic bun taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, biux mengh taux mbuo, yietc nyungc biux mengh taux mbuo hnamv mbuo nyei auv. Mbuo zoux nyei sic bun taux mbuo fu'jueiv naaic, biux mengh taux gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei auv nyei, yiem mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mangc taux zoux die nyei mienh. Zoux mbuo buatc taux zoux nqox nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei auv, oix zuqc siev mbuo ganh nyei maengc, oix zuqc goux ninh mbuo, mv zeiz gunv ninh mbuo, oix zuqc dorh, oix zuqc ceix, oix zuqc ceng. Maaih mienh camv nyei oc, mv hiuv duqv naaiv ceix ninh nyei auv. Mingh taux ndau, yie haiz maaih mienh camv gorngv taux, mingh taux ndau baac buangh zuqc mienh, mv ceix mv baac daanh, mv ceng mv baac daanh mv zeiz. Yie hnamv jienv gorngv mbuo nor, tov mbuo daux gaux weic jienv. Mingh taux ndau baac maaih haaix nyungc mv horpc, mbuo zuqc caangh laangh, zuqc juangc jienv daux gaux. Ih hmuangv zuqc maaih jiu tong. Cuotv liuz naaic, mv maaih haiz yie nyei nzuih gorngv benx daanh nyei jauv taux nyei auv, taux nyei fu'jueiv, oix zuqc benx ceng nyei jauv. Maaih nyungc mbuo oix, mv maaih dauh oix taux naaic. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux zoux die mienh, mbuo daaih gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh hnangv, mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei lingc njaaux nyei fu'jueiv. Maaih leiz gorngv mbuo ganh zuqc ei naaic. Aav dangh mbuo baaux diuh nzung mbuo gorngv, zoux die nyei mienh ganh zuqc ei liuz daaih haih. Zoux die mienh ganh zuqc yangh liuz daaih maaih zaux-bieqc zaux-mienv bun mbuo nyei fu'jueiv zuotc jienv yangh. Mbuo oix ninh mbuo yangh haaix ndau, mbuo zuqc yangh ndaangc liuz ninh mbuo zuotc jienv mbuo yangh. Mbuo zoux haaix nyungc mv gunv mbuo baaux, mbuo zuotc jienv nyei. Zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Ziouv, zuqc hnamv Tin-Hungh, zuqc hnamv mbuo hmuangv doic, zuqc gengh siev jienv mbuo maengc zoux bou bieiv dorh mbuo, zoux bieiv dorh hmuangv doic, zoux bou liuc leiz taux mbuo, goux mbuo, dorh mbuo. Hnamv Ziouv m'jangc dorn oc, m'daaih zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux duqv mi'aqv, mv baac mbuo jiex daaih jauv mbuo maiv yienc zaih mi'aqv, mv zeiz. Mv gunv gorngv jiex daaih jauv mbuo tov Tin-Hungh guangc liuz, loz nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh nzaaux nzengc benx siang-zeix daaih mienh. Yiem ih hnoi mv gunv gorngv mbuo gox zoux ong zoux die, mv gaengh maaih fu'jueiv, mv gaengh maaih auv nyei mienh, mbuo yaac haih hoqc duqv zoux benx kuv m'jangc dorn. Mbuo yiem hnyouv mbuo dingc jienv gorngv, yie gox daaih yie maaih auv nor, yie longc daaih yie oix hnamv nyei auv. Yie maaih fu'jueiv yie oix hnamv nyei fu'jueiv, oix dorh nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Mbuo haih maaih dingc yiem mbuo hnyouv, haih purpose in your heart. Janx nyei waac gorngv zuqc haih purpose in your heart. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh zoux nyei jauv naaic, ninh mbuo zuqc lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo dingc ziangx mi'aqv. Hnangv Ndaawitv oc, hnangv Ndaa^ni^en oc, yiem hnyouv ninh mbuo dingc ziangx, ninh mbuo hnangv nor zoux ninh mbuo se daaih zoux. Maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo mv dingc ziangx liuz mbuo hlo daaih mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc la'guaih zoux. Mv baac yie faix coc yie dingc ziangx, yie gorngv, Yie mv zoux naaiv, yie mv zoux naaiv, mv zoux naaiv. Weic zuqc da'yietv yie hiuv duqv Tin-Hungh, da'nyeic yie buatc mv deix ga'naaiv hoic maengc. Yie mv nzauh taux mienh gorngv daanh yie, zorqv yie piatv nor. Mv baac yie oix dingc jienv, se gorngv yie mv maaih mouz deic, se gorngv yie mv maaih target, buonv mingh wuov, zunc mingh wuov, mingh zaqc mangc dingc nor, haaix ndau guaih mingh, mv baac yie maaih mouz deic nor, yie haih mingh duqv zuqc, haih mingh duqv horpc. Mv gunv nzunc baav yie pien deix piatv deix, dieh nzunc yie aengx mingh gauh zaqc deix. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei tov nyei waac ih ndorm se hnangv nor. Tov Tin-Hungh bun mbuo laanh laanh zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux die nyei mienh, zoux ong nyei mienh, zoux nqox nyei mienh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh da'yietv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo qaqv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic oc, zoux nqox nyei mienh oix zuqc bun mbuo haih hnamv mbuo nyei auv. Zoux die nyei mienh oix zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, dorh mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Zoux m'jangc nyei mienh, mbuo zuqc zoux bouh bieiv. Bou oix zuqc dorh dongh mbuo, mv gunv mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc fu-sux, maaih ziex nyungc mbuo zuqc dorh. Mbuo zoux bieiv nyei mienh, zoux gong mbuo yaac zuqc dorh. Zoux biauv nyei mienh, yiem biauv mbuo yaac zuqc dorh mbuo hmuangv doic. Yiem jiu-baang mbuo yaac zuqc dorh. Maaih camv nyei, mbuo hnamv taux naaiv nor, njaaux taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh zuqc cai hnangv nor zoux. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh oc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo mv zaaic taux naaiv lorqc. Maaih ziex nzunc mbuo piatv taux naaiv. Mv baac naaiv se benx nyungc mouz deic, mbuo mouz laanh m'jangc dorn haih zoux, haih hnamv jienv. Se gorngv mbuo benx nyungc m'jangc dorn nor, mbuo maaih nyei auv, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei auv, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei auv naaic, ninh mbuo mbuoqc mbuo, ninh mbuo hnamv gorngv dongh nyungc nqox ndongc naaiv hnamv yie, yie fungc mv haih. Ging-Sou ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv, zoux auv mbuoqc ganh nyei nqox. Hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc dongh nyungc nqox. Weic zuqc ninh mbuo mv mbuoqc oc, aqc duqv mbuoqc dongh nqox, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, mv hiuv duqv hnamv ninh mbuo auv, mv hiuv duqv hnamv ninh mbuo ganh fu'jueiv. Zoux jienv nyei bun mbuo hoqc taux benx nyungc. Mv gunv gorngv mbuo gengh benx nyungc mienh liuz, auv mv mbuoqc naaic, mbuo ganh caux Tin-Hungh oc. Auv zuqc hoqc mbuoqc, zorngv mv mbuoqc oc, liuz mbuo ganh caux Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv nyei. So mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh, mbuo benx auv nyei mienh mbuo tengx jienv oc, mbuo nyei gong. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei gong benx tengx mbuo nyei nqox nyei mienh, helper. Mbuo buatc mbuo nyei nqox hnangv dorngx piatv wuov deix wuov, mbuo yaac zuqc longc hnamv nyei hnyouv mbuox ninh mbuo. Jangx jienv oc, mbuo nyei gong naaic mbuo benx ceix nyei mienh, mbuo benx dorh nyei mienh, mbuo benx wuov mbuox ninh mbuo mienh, mbuo mbuox taux mbuo nyei nqox, O, m'jangc aac, o, nyei nqox aac, mv gunv mbuo naaiv heuc mbuo nqox baac, mbuo gorngv naaiv dorngx naaiv zoux daaih mv horpc niaa, maaih zuqc yienc deix naaiv. Gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo zoux nqox mienh horpc zuqc yienc nyei hiuv duqv naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc, zorqv auv gorngv longx deix, mv daanh mbuo, mv gorngv ngopv mbuo, mv guaix mbuo, gorngv nyei sic longx nyei naaic, maaih haaix dauh nqox mv muangx? Zorqv mv muangx nyungc mienh oc, mbuo daaih mv hiuv duqv taux cong-mengh jauv oc, mv hiuv duqv gorngv oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc muangx nyei jauv. Maaih camv nyei, Ging-Sou ninh njaaux taux oc, mbuo mv daan gorngv zuqc muangx Tin-Hungh hnangv. Zoux auv nyei jauv naaic maaih ziex nyungc, mbuo auv naaic maaih cong-mengh nyei Tin-Hungh bun mbuo oc. Zorqv mbuo mv muangx naaic maaih camv nyei, mbuo zoux ziex nyungc dorngc. Mv baac jienv nyei oc, fih hnangv nyei zoux auv nyei mienh baac, zorqv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei nqox gorngv nyei jauv zuqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh zuqc mbuoqc jienv, weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih bun fuqv bun en yie mbuo benx die nyei mienh. Ndaam die norm mengh gengh hniev haic, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh duqv zoux die nyei mienh bun yie mbuo zieqv duqv naaic. Zaangc Diex, zoux die gengh jaaix jiex nyungc-nyungc. Zoux nqox mienh gengh jaaix jiex nyungc-nyungc. Zaangc Diex, mv maaih haaix nyungc ndongc mv deix mengh hoc. Mv gunv maaih ziex nyungc mengh hoc yiem naaiv baamh gen ninh mbuo ceng nyei, mv baac yiem Ziouv nza'hmien jaaix jiex nyei mengh hoc se yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Yesu nyei mienh. Yie mbuo benx zoux nqox nyei mienh. Yie mbuo benx zoux die nyei mienh. Naaiv deix mengh hoc gengh hniev gengh jaaix haic, bun yie mbuo zoux sic mun taux mv deix zungv hnangv yie mbuo zieqv duqv gorngv gengh jaaix haic. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnamv meih, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo za'eix hnamv meih. Yaac njaaux yie mbuo hnamv yie mbuo nyei auv, dorh yie mbuo nyei auv, ceix yie mbuo auv, ceng yie mbuo nyei auv, goux yie mbuo nyei auv, bun yie mbuo auv haih gan longx Ziouv, haih fu-sux Ziouv. Yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo haih maaih Ziouv cong-mengh, weic zuqc yie mbuo ganh gan Ziouv, dorh Ziouv nyei waac njaaux mbuo fu'jueiv gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Jiex daaih nyei jauv yie mbuo mv haih yienc aqv. Mv baac yiem naaiv mingh wuov douc yie mbuo corc haih yienc nyei. Yie mbuo haih njaaux jienv mingh wuov douc, haih njaaux yie mbuo fu'jueiv, njaaux yie mbuo fun, njaaux yie mbuo faqv, bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo ndongc haaix njaaux, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv ninh mbuo mouz laanh mienh ganh zuqc ginv, bun yie mbuo longc nzengc yie mbuo qaqv, longc nzengc yie mbuo za'eix zoux liuz nor, bun yie mbuo ganh yaac mv duqv guaix yie mbuo ganh nyei hnyouv, bun yie mbuo bungx dingc hnyouv Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv hiuv duqv yie mbuo zoux nyei. Mv baac lengc jeiv daux gaux dongh mv zoux deix, Zaangc Diex, dongh yie mbuo mv longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, mv longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei mv deix, Zaangc Diex, yienc yie mbuo hnyouv daaih bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei zoux liuz, Bun yie mbuo fu'jueiv hlo daaih maiv dorngx guaix. Nyungc nyungc mbuo gorngv nyei die nyei maa nyei ong nyei gux mbuo njaaux ninh mbuo mi'aqv, yie mbuo ganh ginv mv zoux hnangv. Bun ninh mbuo haih maiv dorngx guaix taux, weic zuqc nyungc nyungc mbuo zoux nyei. Njaaux yie mbuo hnamv meih, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo hnangv nor haih dorh haih goux yie mbuo hmuangv doic oc, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei gong gengh aqc haic. Yiem ih gitv lungh ndiev, yiem ih gitv lungh ndiev naaiv gengh maaih ziex nyungc oix hoic yie mbuo, maaih mienv nyei jauv oix hoic yie mbuo, maaih deic-bung nyei lingc oix hoic yie mbuo, zoux die mienh, zoux m'jangc dorn nyei mienh, maaih ziex nyungc nyau, maaih ziex nyungc baeng yie mbuo, bun yie mbuo haih leih go meih, haih leih go yie mbuo hmuangv doic, haih leih go yie mbuo fu'jueiv, bun yie mbuo yienc yie mbuo nyei maengc, yienc yie mbuo eix, bun yie mbuo ih ndorm haih zieqv duqv haaix nyungc jaaix, haaix nyungc zoux yie mbuo priority yiem yie mbuo maengc. Bun yie mbuo daaux nqaang daaih hnangv nor zoux duqv horpc. Da'yietv, Ziouv zoux da'yietv yiem yie mbuo maengc. Da'nyeic, bun yie mbuo hmuangv doic, respect njiec daaih yie mbuo zoux nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv njaaux taux deix zungv yie mbuo, yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo yietc zungv jangx taux Tin-Hungh hnangv nor zoux mbuo nyei nyungc zeiv ndaangc, liuz mbuo hnangv nor haih zuotc ei jienv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac mingh wuov douc hnangv nor haih zoux gengh zien, zoux Tin-Hungh oix bun, Tin-Hungh oix mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh hnangv nor, zoux die nyei, zoux deix zungv liuc leiz yiem hmuangv doic nyei mienh. Se weic mbuo nyei mauv, weic mbuo nyei daux gaux bun mbuo zungv jiu-baang, dongh mbuo zoux auv nyei, zoux sieqv dorn nyei, mbuo haih daux gaux weic mbuo nyei nqox hnamv daaih, mbuo qiemx zuqc mbuo, mbuo daux gaux weic bun ninh mbuo haih hnangv nor nzung mingh nor, nor mbuo deix siang nyei fai mv baac mbuo baaux jienv mbuo daux gaux bun mbuo zungv oc.